Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula lapha ke sizawuthetha into ethi ke uMaji Safi kunye ke noMzogi. Nizawukhumbula into yokubana ke uMaji Safi ke nguyena ke uyi-fitness trainer okanye i-fitness coach apha kwiqela leKaizer Chiefs. Kuthiwa ke yena ke uzawuhamba ke naba baqeqeshi bakhutshwe phaa kwiqela leKaizer Chiefs, ukhutshwe nabo uyabalandela. Kuthiwa umntu ke ngoku ikamva lakhe elingekaziwa uba ke lithini na nguMzogi, ngulona ke ungu-goalkeeper coach. Kuthiwa ke yena ke yakhe into ayikacaci uyibhekwe liphi icala, azikaphumi ezakhe ingxelo okanye ke azikaphumi ezakhe iziphumo zokubana ke ingaba uyashiyeka na okanye uyahamba. Kodwa lona uyi-fitness coach uMaji uphuma nabo, uhamba ke nomlumzana uCedric Kaza kunye nomlumzana uKhalil Ben Yosef. Kuthiwa ke Kaizer Chiefs bakhulule bobathathu ke bona ke ngexesha elinye. Umntu oshiyekileyo phaa into yakhe engakacaci ikwangumlumzana uMzogi, lona ke ungu-goalkeeper coach. Mandiyigxininise ke loo nto, into yakhe kuthiwa ayikacaci ibibhekwe liphi icala, ingaba na iKaizer Chiefs iyamkhupha okanye iKaizer Chiefs ayikazumkhupha. Mhlawumbi ke sisazawuza nezakhe ingxelo, sisalindile into yokubana na ingaba kuzokwenzeka ntoni na phaa ku-goalkeeper coach weqela leKaizer Chiefs umlumzana uMzogi, ngoba ke abanye aba ebesebenza nabo iKaizer Chiefs ibakhululile. Siselapho ke baphulapho ndicinga uba mna iKaizer Chiefs bifuna ipeace okanye ifuna ke uxolo phaa ngaphakathi, ikusingathi ngayibakhulula ngalaa ndlela babeze ngexesha elinye, ingashiyi abanye, ngoba iyawukwenza ichaphaze ke loo nto, ngoba yawuthatha iqasha abantu abatsha bafikele phezu komntu obe evele khona ngaphakathi, mhlawumbi olimeleyo kukuhamba koogxa bakhe, olimeleyo kukuhamba kwabantu ebesebenza nabo, afike enze umsebenzi ube nzima kwaba baqeqeshi batsha bazobe beqeshwe yiKaizer Chiefs. Kanti ke bekumele uba ke ivele bakhulule bonke ngexesha elinye ngendlela ababefike ngayo, uqalo olutsha phantsi, iqashe abantu abazosebenzisana baqeqeshe iKaizer Chiefs. Xa kanti yenza izinto ezintle, abona le nto okhupha abantu abathile ushiye umntu othile, yenza ichaphaza laa nto, ngoba inikeza ubunzima kwaba batsha bazawufika mhlawumbi iyawubaphazamisa emsebenzini wabo akho mntu waziyo. Yile nto ndithi ke iba icinga ukumshiya uMzogi andazi, ngoba kuthiwa ke ezakhe iziphumo azikacaci, yakhe ingxelo ayikacaci. Kodwa aba bathathu iKaizer Chiefs ke seyisithathile isigqibo ngabo, yabakhulula. Injalo ke baphulaphula iindaba eziphuma phaa ngaphakathi eNaturena kule njikamini. Ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.